Halo dan selamat datang di kanal kami. Suara dengkuran kucing sering kita anggap sebagai tanda kebahagiaan, kan? Tapi tahukah Anda, di balik suara menenangkan itu, ada rahasia ilmiah yang luar biasa. Pertama, tentu saja, dengkuran adalah ungkapan kenyamanan. Saat kucing meringkuk di pangkuan Anda, ia memberitahu bahwa ia merasa aman dan dicintai. Ini adalah bahasa kasih sayang yang mereka pelajari sejak bayi. Namun, yang lebih menakjubkan, dengkuran adalah mekanisme penyembuhan diri. Getaran dengkuran kucing berada pada frekuensi 25 hingga 150 Hz. Frekuensi ini terbukti secara ilmiah dapat mempercepat penyembuhan tulang, memperbaiki jaringan, dan meredakan nyeri. Jadi, saat kucing sakit atau terluka, mereka mendengkur untuk mengobati diri sendiri. Mereka juga mendengkur untuk menenangkan diri saat stres, seperti saat ke dokter hewan. Ini cara mereka mengatasi rasa takut. Terakhir, kucing juga pintar memanipulasi kita dengan dengkuran memohon yang bernada tinggi, yang sulit kita abaikan saat mereka lapar. Jadi, dengkuran adalah alat komunikasi, terapi fisik, dan mekanisme coping yang canggih. Jadi, dengkuran adalah alat komunikasi, terapi fisik, dan mekanisme coping yang canggih. Luar biasa. Ya, terima kasih telah menonton. Jangan lupa like, bagikan, dan subscribe.